Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyak ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan amakoy, atubo ti Isabela, nga madama nga agnanaed iti Metro Manila. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamutan dagiti naayat adumdumngeg, kan mang padpadaan kadagiti upload yo dito YouTube channel yo. Makuylatan ti iyawag mo kanyak, taga Isabela ak, ngam agnanaedak dito'y Metro Manila, gapo iti trabahok. Talo kaming agkakabsat, katsyak ti may kadwa. Saan ang nakapagkolehyo ti inauna akabsat ko, gapo iti kinarigat ti panagbiag mi iti probinsya. Iso arugyak ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti high school. Tawan 2008. Katsapay lakuma, tamakaibati iti inspirasyon, daytoy apakasaritaak. Makoy, anak ko, amumot no kasano ti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso asaan min ama ikarikan ni tatang mo, ama kaadal ka iti kolehyo. Day tangarot ti paglading itak nanang. Nang runa kat kahit kulaunay ti makaadal, tapno maragpat ko dagiti arapap ko iti biyag. Anak,
Kayat ko ti makaaw ni ti kinarigat nanang. Kayat kayo nga ikan iti napintas sa panagbiag kan ni tatang. Iso akayat ko ti makaadal. Ngam anak ko, amumot no anya ti pagsapulan mi ni tatang yo. Makisuksukay kami laang iti daga. Makiburburas iti kalamansi. Timatmat gadan mi. Agkurang pay para iti inaldaw akanon tayo. Nanang, Iso nga rod nga itapay laang. Ipakpakaawat kon kan ka, anak ko. Ngamin, talaga asaan da ka akabailan apakadalan ka ni tatang mo. basta, saan na ka mapukawan iti namnaman nanang? Talaga nga minakayat ko ti makaadal. Kayat ko ti makaturpos. Sigurado ang maragsakan kay ti daytoy nga ibagakken kamakoy. Anya day tatang? Nakasaritak ti buridag akabsat ko, anak ko. Jay ikit mo nga agnanaid iti Manila. Ah, niikit Olga tatang? Wen, anak ko. Nasaok akayat mo ti makaadal iti kolehiyo. Tulungan na kakano. Ha? Agpaiso tatang? Wen, anak ko. Mapan ka agnaid iti ayan na. Taiso ti makaam mo iti pag-tuition mo. Ngam da kami latakin ni nanang mo ti mangipatulod iti allowance mo. Kat, anya nga iti desisyon nyo tatang? Kat mapan ka, anak ko. Di mo't kayat mo ti makaadal. Ngam ti panang ipatulod yung iti allowance ko. Amangan numarigatan kayo tatang. May kagumaan mi mo't siguro ken ni nanang mo nga isapulan ti ipatulod mi nga allowance mo, makoy. Ti importante, adda pag naidam ijay, ken adda agbayad iti tuition mo. Sa bagay matkit di tatang. Kayat ko day tatang. Iti kasta, makaadalak iti kolehiyo. Maragsakan ak tayo mawag kayo nanang. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamot, anak ko. Ay na, naimbaglaangan. Talaka ipamuspusan kami ka ni tatang mo iti paglot mi. Iso anaawagan da ka. Nanang? Nalapit ang mas daaw ka, anak ko. Taso magpamanon abulan asaan kami anak kapawit iti allowance mo. Oo, nanang. Ngam maawatak. Iso na lang tamarigatan akmat. Naawan ti allowance ko. Amo yung matatilang pag naadak. Kan ti tuition ko ti baybayadan ni Kit Olga. Anak ko, ladingitak na ibaga. Ngam talagan sa asaan ka makaturpos iti kolehiyo. Ha? Nanang? Talaga ngamin amarigatan kami kani tatang mo. Dandani saan kami mutan amangan iti adim ditoy. Tunggal pawitan da ka. Iso akapilitan nga agsardan ka, makoy. Anya? Ngam nanang, sayang tinairugikon. Kan maysa, kayat ko ti makaadal. Nagsardanak man, agsapulak iti trabaho ko ditoy. Tapno makaurnungak kat agadalak matlaang. Kasta ti aramidak nanang. Makoy, anak. Anyangay. Kumusta tinaster ka matrabahom dita? Anya ti pagtrab-trabaho amitayan? Slaughterhouse ti manok tatang. Dituyak nagtrab-trabaho. Wen gayam. Kat kumusta ka ditangay, anak ko? Nakaharo ti kasasahad ko dito'y tatang. Anya? Ni, apay, anak. Anya ti mapaspasamak ka dita? Ti amok, nalabas. Mangrugi kami nagtrabaho iti slaughterhouse alas 12 iti nga tirabi. Aging kat alas 8 iti tagsapa. Kalpasan ti trabaho mi iti slaughterhouse,
Mapan kami iti Bulacan tapno agtalon iti dagana. Anya, nalabos mo't dayta anak ko. Kasano nga yung makaina na kayo? Tanda ni awan ti ina namin tatang. Di bayaw na. Pinagsasawan na pa hindi nakainom. Nalabos ti pa ng tagipasit na kanya. Ta Ilocano ak ka no. Tanda ni Jack nakapagtapil tatang. Anya, ay inukas tamot laan. Agawit ka laangan dito makoy. Ngam ti mairubo ka dita. Agawit ka laangan. Gapu kadagiti pagteng iti simrekak at trabaho manang Emmy. Kan gapu matlaangan iti imbaga ni tatang, nagawidak nga rod iti probinsyami. Apaman ang nakasubliak iti Isabela, nagtrabaho ak iti bangkag. Nakitang danak ang nagburas iti nateng ken mais. Nakimula ken nakibilbilag iti pagay. Impagarup ko idi no jakon makasubli nga agadal iti kolehyo. Ngem babaan iti tulong timay sa akagawad iti baryumi. Nagbalinak nga scholar iti ilimi. Ket nayaludod ko tinagadal iti BS Business Administration. Babaan iti tulong ti LGU iti lugar mi. Ken iti panagsalukag ko. Ngem idi ag OJT akon, kastoy tinapasamak. Anya ngay lakay, nakautang ka kadi iti kwarta nga aramatan ni Makoy nga ag OJT. Saan nga rod bakit? Ha? Napanakon kadagiti tawa namnamag kamang pautang kanyak. Ngamawan tinautang ko. Pinuskulak pa yung tirupa kanapan iti agpapa 5-6. Tapno makautang aklaan. Nabain anak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nagpuskol ka no tirupak nga agutang. Katawan mo tinamnamag ka pangalak iti pagbayad ko. Ha? Naimbag ka no kuma. No adda sa likwa tayo tapno adda ti guyuden ta no sa anak ang makabayad ito't utangag. Ngam awanan tayo kanuman. Anyan, una yun ti kasta pa nagsasauda ken kalakay. Nakarod bakit? Nalabos ta. Marigrigat tayo lang arudan. Nakarkaro pa'y nga imamagda tayo. Nalabos da unay. Nalabos da. Una yun, nakakaasimot ti amak. Saan lang aruda na nakautang iti aramatek nga ako, JT? Pinabainan pa'y gayam dagiti inasitgan na. Nakakaasiti lang ni tatang. Di dala na asyan mo. Nabambanog asimbang puta nagbirbiro kiti pagutangan na para kanyak. Ngam na paay. Nas ka na makasapol. Indalo pisak na latan ni tayan ti Rida umi. Gapoy tinalaw sa ladingit na. Saan tapay dagal? Masapul at Ngam saan nakapaidagal ka dagito apagtang. Sapay talaga akayat. Aramidon nga inspirasyon dagito ang mapaspasaran mi ita. Tapno agbaligi ak. Nasaad nga agad Well, ang lima ko. Agpursigi ak. Tatulungak dagiti naganak kanyak. Ala, Saan ko idabay-bayan? Ambok. Tulungak ida makaaon iti kinarikat. Uwan bagat. Saan tayo maumibig? Tinasayat. Tulungak ni tatang agsapol iti kwartang aramatek nga ago JT. Dandanin maragpat ko ti arapahap ko makaturpos. Iso asaan arumbang nga sumuko ak.
Nanang, tatang, agyaman kada kayo Gapoy ti tulong yo. Nakaturpusa ko ni ti koleyo. Ay na anak ko, awan anyaman na. Si kamot laang ti kang runaan ang makagapo, no apay ang nakaturpos ka. Tano saan ka nagpursigi? Saan ka kumamot ang nakapagkolehiyo? Agpaiso ti kuna ni nanang mo, Makoy. Gapumot lay ti bukod mo pa nagsalukag, iso ang nakaturpos kan. Agsapula kadagos iti trabaho tatang. Nanang, iti kasta. Matulungan kayon. Kas itinakon-akon. Kaya't kayo ngayaon iti rigat. Guminawa ti panagbiagyo. Ti panagbiag tayo kadaadin ko. Agyaman kami takasta ti kapanunutam, Makoy, anak ko. Agyaman kami unay. Wen nga rod anak ko. Nalaos ti panagyaman mi. Ta saan ka nagpaidagal ka dagiti negatibo a pasamak. Kandi ka nagpaapekto ka dagiti mangibagbagang awan met lang ti pagmamaayan ti amin. Iso nga ita, nakaturpos kan anak ko. Talaga ajak intulo ka maapektaran na kadagijay tatang. Kat kasi tinaikarikon kada kayo. Guminawa kayon. Saan kayo ni agregat? Taramidot ti amin. Tapno matulungan kayo ang makaaon itinalaos a kinarigat. Ay na, agyamanak, Makoy, anak ko. Namnamaak day ta akarim, anak. Sapay la kumatatong palam. Di na kami baybayan. Talaga saan nanang? Saan apulos? Tatang, pasensya kayo kumapailang Putno nakasarga kiti rural bank di takabangibang nga ili. Ngam saan mo't nga umanay ti sweldok tap no matulungan kayo. Makoy, anak ko. Awan ket dit sir Bim isuti ko nam. Nagado akarim, akasyo tulungan na kami. Iyaon na kami tirigan. Makoy, anak. Ngamawan mo Di mo latan ikaskaso ni nanang mo. Uy, sitlakit ni tikastoy. Baybay amlatan ti inam, anak ko. Lanam namaan dituro nga ibagbagam. At nagbaliw ti trato kanyak ni nanang, idi nakastragak iti trabaho. Ngam saan naklata makatulong manang Emmy. Kanayon idin a pagsasawanak iti agkakasakit. Adda ka dita nga ibagana nga awan kano ti serbik nga anak. Awan kano ti maitulong ko. Kandimanon pa'y iti punto a pagtaltalawon nakon ni nanang. Ngam amin dagita, jak ingkan kano. Kat nakarkaro pa'y ket di anaawatak ni nanang ko. Tanalabit anabanugmatan iti kinarigat ti panagbiag mi. Sa anak met anagimula iti sakit tinakam, gapo ta inak dayjay. Aging gaan na panunot ko ti agtake iti PNP entrance exam, ijay napulkom. Tanapanunot ko ano makastrakak iti gobyerno, kat maikanak iti napintas nga oportunidad, ken posible nga agpermanente akon iti trabaho. Nanang, umadanin ti panag-exam ko. Adula amin day ta nga exam. Awan tumat lang ti Serbina day ta. Tawan tumat lang ti Serbim. Buisit kit di. Unay kayo matan nanang. Imbes apatib ka rin yung umatiriknak. Kastakit din di bagbagayo. Naa, maiturod nak ba yan asong batan? Buisit ka nga anak. Awan respetom.
Awan pa nagraom mo kanyak nga inam. Amoy araraaman kayo, nanang. Ngamda ka... Ay, awan tinapinta sa pagbanagan ti biyag mo. Tawan mo't respetom kanyak nga inam. Oray po utom timbagak. Agkarayam kanto itinalaus a kinarigat. Gapo iti kasta kinabastos mo. Awan babain mo. No amok lakas tamot lagay ang tiaramidom kanyak. Pinisit kalakuman idubing kapay. Buisit kakit di. Oo na yan. Anyan ti kastya pa nagsasao ni nanang. Oo na yan. Diyos ko. Pangaasim ko matadinak baybayan. Ikanak ko may tikirad, apo. Pangaasim ko, ma. Di mo itulok ako mapsot ti pakinakam ko. Kang runahan ti amin. Di nakbaybayan, apo. Saan kumadag ito apagtang ti pakaigapuan ti pan nakapukaw ko iti pamatik. Iti pan nakabalin mo. Di nakbaybayan, Diyos ko. Tatang, nakapasakit ti PNP entrance exam. Ay na, maragsak anak para kan kamakoy, anak ko. Kablaawan ka, anak. Agyaman nak tatang. Masapo lang mapanak iti Manila para iti training ko. Ay, sige anak, taagi-remedyo ak iti kwartang aramatem nga agluas. Saan nyo napanunutan day tatang? Tilaan kit dawag. Saan nyo abay-bayan ti Baguio? Kastamot tendananang. Ken ni adin ko. Makoy, anak ko. Ken kanayon ko mga iramandak iti kararagyo, tatang. Tapno malasatak ti panag-training ko. Katagbalinak anan-anay a polis. Di ka agdanag, anak ko. Kanayon akaraman ka iti kararag ko. Kanayon akid dawag iti apaw, amatunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Tatang, kat maminsan manan nga ipakaasik ken kamakoy. Saan mo kumagurguraan ni nanang mo? Pag naasim, awan tirong mga pagdanagan nyo, may papaniti day taabanag, tatang. Taiti ka ano man, jak tugurahan ni nanang. Pakawan ng dakmet, no nasong batak edi ni nanang. Ngamkit di, saan apulos anapunas ti panagraem? Kang runaan ti panang ipatagkukan ko na. Ngamin, iso ti inak. Maawatan ka, anak ko. Mala, tarabayan na ka ti Diyos iti panag-training mo ijay Manila. Bakit? Anya pa'y latar aramidom ngay. Agrubwat kan at agluwas tangag pa Manila. Lakay. Oh, apay. Anyat pampanunutem aya. Mabainak sa nga agpakita iti anak ta. Nay, anya kumati pagbainam ngay. Masapol nga at data ijay iti panagsapatan ti anak ta kas naan anay apulis. Lakay. Bakit? Nanyaman dagiti napasamak iti napalabas. Saanen ang napadagday jay? Ti importante kat ti agdama, ken ti masakbayan. Ado ti sakripisyo ni Makoy sakbayan na tunoy na ti arapaap na. Iso arumbag lang nga data akanayon amang suporta ken kuana. Day tangarod ket. Adda napasamak iti kalabas. Napukaw ti panagtalag ko kankwana. Kat sinidir... Di mo pagdanagan day ta abanag. Bakit? Nabayagan alinipat ti anak ta day ta. Tinapatag ita. Kat adda ta amang imatang iti panagbalinan ti anak ta anaan-anay a pulis. Nanang, nagsweldo ako. At yun awatin nyo.
Ha? Nanang, apa yun? Kit-kita ang dakmatlatan. Awatan niyo to'y kwarta, tapno da paggastos kan paggatang kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Kwa ngamin, makoy anak. Nanang, anya kay kadi. Nakamatider kayong matlatan. Awatan niyo na to'y ititad ko a kwarta. Nanang, inarakop dakmatan, sakit. Agsang-sangit kayo. Pakawanan na, makoy anak ko. Pakawanan na ko. Ni, apa yun nanang? Apa nga kit-kit daw kayo iti pamakawan. Anyat na pasama kaya. Dakal ti basol ko kan ka anak ko. Nagbasol kan ka. Anya kayo na yan nanang. Anya basol ti bagbagayo. Awan mo tamo ka basol yo kanya ka. Ada. Dakal ti basol ko kan ka. Napukaw ti panagtalag ko kadag iti karim kada kami iti amami di nakaturpos ka. Tinagibasit ka anak ko. Inruruman ka. Unay kayon aya. Saan nyo ka din alagi pun dagi dyan nanang? Nalibata kong dagi dyan apagteng. Awan ti basol yo kanyak. Iso saan kayo kumanyag sangit ha? Makoy, anak ko. Ti importante ita. Matungtong pa ng dagiti inkarik kada kayo nanang. Matulungan kayon. Kat sigurado ka mayaon kayo itiriga. Ikarik da ita, nanang. Iti agdamama ng Emmy, 5 atawanan nga agnanaedak dito'y Metro Manila, ta 2016 idi na idistino ak dito'y kas pulis. Siyak ti breadwinner ita ti pamilyami manang. Ket tultulungak ti buridak akabsat ko iti panagadal na. Kaduak dito'y Manila tinaasawak, ngam awan pa'y anak mi nga aging ita. Ngam uray no kasta, naragsak kami. Taamumi nga agpadpada a maparaburan kamin tumatlaan iti anak. Daytoy ti padas ko, ajak tupulos malipatan, iti panang tunoy ko kadagiti arapaap ko. Toy pagayam mo, makoy. Pagayam a makoy, umuna iti amin, kablaawan ka. Adu arigat tinagdalanam, sakbay anagunod mo dagiti arapaap mo. Kat amom, no apay asaan ka napaay? Gaputan natibkar ti pamatim iti namarswa, kan nasaya at ti panagpuspusong. Agasam ngay, tamismon nga inam tinapukawan iti panagtalagkan ka, kat arignan nga indadanas na ka. Ngam uray no kasta, nagtalinaed ti panangipatag mo kankwana, kang runaan ti pamatim iti namarswa. Iso nga ita, nanamem ti bunga ti amin a sakripisyon. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Mapunas dito'y lagi